Amen. Ngizwe amen because into ezokwenza namhlanje isipho kulisuke ehlizweni. Especially umuntu ongahlali la kodwa athi ephaya emazweni. Lana unenqolomo ezininzi wathapha ingqolo ephaya ininzi acinge ngomdantsana. Aligoloma lecinga ngomdantsana. Isebela ke lo blessing kakhulu. Once abantu befisa consistent izoxabisile umuntu. Awuzophuma xa ungamboni mhlawumbe in the next 2 years ebase. Kodwa yamazi uba uyakugcina. Kunabantu namhlanje abazobonwaba. Umuntu owo emehlweni. Ngenxa yemokeli yethu ethuliweyo efishelwa ngayize kwesikolo izotyala. Silapha namhlanje ngaloo nto sikwamkela ke mphathiswa wesikolo saselwazi. Isikolo esipefoma kakhulu ngomncediswa uzidirector Mabhexelo uyasapota kakhulu kanti umfowenu lo second manager webCMC head bahlisa kakhulu nale SGB kanti bamhlazeni usuku kaBhoti nomnqoba lo usuku lo unewefu mama lo SGB ukhansila uba yesimela usebenza bantu siyabona kakhulu kenza unikeza abaphathi benkqubo ne kodwa into ithi sawufana ke ndawo minister then abantwana ngesibase beshila baninzi ke I 1.8 isikolo zeflexibility kodwa esikole singapha amabhekela thezefms ezi-8 esezayo sikwazi ubafaka bekuhle bakhe nesikolo ke urhulumente okhokheleyo namelo ndawo nkosikakhulu kubathuthisa Because things man cafe partition see first of all man the legs is for self This school and other schools that is the churches in partnership with houses, so that no anything else, houses are by almost everything aside. The choose for my investment so that I can personally hear. You are welcome to support your contribution is honest and real because it's getting value in terms of this 100% school. They took a knock last year, 98%, but similarly, the school I know will bounce back. Obviously, we don't look at the land is actually pretty much with 81.4%. As I said, we are to get 100% of the AEC. We got money as well. We also got money by something. And they are starting to publish the banner. So, because that's why we also got money by the message. So, this is completed partition. We are also welcoming the National Portfolio Committee members tomorrow on basic education. We are visiting schools, so I will be accompanying them. Thanks at your visit in Kodwa. And the Yama and Amakos is still and also from the province, which I will introduce before we can actually take the business.
MNC for finance, PCM also had a subcommittee in the district, in the region, the Buffalo City. He is also a member of the QLTC, in terms of education. So, so we're working hand in glove. We're going to develop strategy together to just bounce back because we've been outsmarted by other districts, our friends. So at least so we have cemented our position within the 8%. Because we started off last year, but this year we are at 1.18%. So which means the 88 districts out of 12 are in the direction of 88%. So we are competing very well with the rest of the other districts, including this place. Two schools that are going to visit is like 8%, otherwise 35%. So 100% schools are. So this is about Operation IHUB right through. And we are going to this from Operation Fugano, which means the Operation IHUB. I from the development sense. I am accompanied by the Mr. who is the CMC head for this area. CS for employee relations, and was from the office of the unity IOM office, and also director and resourcing and school administration, professional services in terms of our schools. But this was in terms of the campaign, you are leading that campaign from the Department of Sports in terms of your mandate, and these are the stakeholders, and I think that this one will be able to actually introduce some, but let me also introduce, especially Pastor Daweti, instead after Pastor Daweti. She is also a member of the QLTC in the district office. Yeah, so that's a very hard-working team that I have in terms of the QLTC at the districts. This beautiful people here in Tumbutige, we are going to be crafting clear strategies. So I guess we are able to actually with, because we can't disappoint yourselves and participants, because with these intentions, because from the point of view, massive fund is hard. So that's the message when we talk about is like this school enrichment program by its manifested so that learners participating in all the school enrichment programs. They are participating very well in Zealand. I was in a music competition last year, sitting by the city. The city in Nopam, I didn't know what the city. It was coming there. It was I don't know results. No, it was I find it for it was it's a famous results, and I helped people in music in but that is the EA that was actually conducting that I learned from everyone for the years. Yeah, because we have a lot of potential with the mass market encouragement about population qualifications. We are assembled here, and then from here we are going to be meeting with the learners who are assembled here, and then once we are there, we will allow the Partisuba Academy as a moderator to the learners, and also we are at the hand over the gifts as a way story, and then the SCP will do it for thanks. But without wasting any time, Patricia, let me just hand over to you, Mama, just to have some few words before I can actually allow Patricia to have some engagement with us in terms of what is actually going on. Thank you so much, Titi. The team who organized
ngibulise lonke. Niwale nyoba ke minister by kuba ke yazi ba sithi abachampion education district in Buffalo City on behalf of the IC. In the school is our pride and joy for all of us. As an example, I like the campaign because Shaka Principal. What in the last 10 years I've been achieving 100%. But again, I'm going to spread my wings and try to influence the schools so that I don't want to be the only ones amongst the thorns. I want to encourage other schools to also get the 100%. What you principal I encourage other schools from 100% project. So there's no one 100% from the next decade, 2024 up to 2024. It's the ambitions and aspirations of the school as led by and we want to appreciate the leadership of the region as well as the district Buffalo City as a city as well. Also the Lord Warapa and the minister comes tirelessly to come and support. The premier is his second home. We adopted as a scholar. We don't have a leadership crisis up in Buffalo City. And we want to now we start about these colors or up minister sport at the last. Principal, and never evidence. But gives an evidence of all of the sports participation. Yes. I love the fact that we are here today so that we enhance, as well that element of sport. Sports principal. So, who could be excellence in terms of sport as well, so that not scholarships, like your other schools hang up here or quantile 5 schools. So we want to appreciate what you do, keep doing it. Your team, I know you can never do it alone. And ask if a school would Pastor Pam for moral regeneration, you lead the team, which is very nice. It's nice and balanced. Let's keep on doing it, and all the best for the next decade of 100% budget. Wow. Because it was MMC Matongo, position of let me just allow you to look at us and just say some few words before we can proceed to the main point. Mandibulele ndinibuyise nonke tofana nemizuzu. Ndibulele inkosi bayilise sephambi kwami. Mandiconfess ke principal wami ukuba kumele ngiqala umbona namhlanje engaphathanga anxile izivatho zakhe zekhaya. Ngithanda ngoyini. Ndimazi kweminyaka emininzi. Kodwa ke ndiyathela ndiyamazi uba sengaphakathi kuyonto enxibathi phande izivatho. Mandibulise kuwe Bishop okokuqala. Mandibulise Bishop wam. Ayazi kule ndaba nabizolo. Uthuma iBishop nje. Sinjoma ngoba xa abantu benomsindo into abangayithandiyo yathi iya Bishop xa yenzeka masithi molweni Bishop ndidlulisa amazovelwano ngendaba esisive sizive sinaucengane kwezaa zikolo zihlupheke kakhulu izolo sekulithuba ke lo ube phambi kwenu esazana esi sikolo umsibuyela kakhulu esi sikolo ngoba sazibonekalisa basekuqaleni ukuba urhulumente isigqibo osithathayo ukuba i-public no-free schools zingakwazi uphefoma ngcono ngelinye ixesha zodlule i-private schools. Ndifike apha ngo-2013 uqala ku-100%. Ayiqala 100% kwesikolo. Safika imvula ingalithi ngelo langa yabona uba yayiphethe le ntshatha sinayo. Wawa inkunzi yenkomo ngelo xesha. Ayiqala.
Hayi uyifumana ibhisho kubani? Ayingalinje kuphela abantu besayikazikho. Namhlanje ke into abalulekileyo ngakumbi kwabantwana abancinci nawe lesisikolo lesibani wam. How will I say performance? The next stage of the performance is to do more. I never been a fan of a fan. I never been a fan of a fan. But I can't the performance, the only that I never tell I knew Sally cows. I bet you I'm in the right book. But what is so? We saw the fan of a fan. Ulwazi was Ulwazi. Mas esse promos aí, Zamonyana, Francis is born. It's really good that 100% for the next 10 years. Zera kwa namhlanje uzisa isiphiwo. Mhlawumbe ndiyayazi ukuba into endizenayo ucunsi kodwa ngafani noshito. Ngoba ndiyayazi abantwana abavela kwesi sikolo nakwezinye izikolo ekhe yafuza bavela kwiintsapho ezingathathi inkomo. Oomama abathatha ku-350 kaRamaphosa bathenge isihlangu okanye umntwana ufuna ukwenza ukabanibani. Baphathele isihlangu ke abantwana abangu-30 isihlangu esintsha. Iminyaka embalwa ndike ndakuvula bazibuka. Xa ndijonga kukho abantwana abanxibe isihlangu kanti banxiba nasihlangu ngaphantsi bafake ikharibhothi. Ndikuphekwe into omnyama leyo. Kodwa unqanelwe imfundo. Wenzela nje kamufundisi wam ungabi nantloni phakathi kwabanye ibe ngathi banxibe isihlangu. Xa kunethela ikharibhothi uba manzi asikhuphe nakade ukafika ekhaya. Ndikuphekwe into omnyama leyo. Ngokuncediswa ke koosomashishini bendawo nina bamasipala. Ezo zihlangu zizakwenza umahluko kumntwana omnye namhlanje xa bengayilazi. Ezemidlalo ke kuphele ukuthi ama-8 esibazela kwamanye amagama bezulu athi ingathi komnxibelelwano umntu one-sport excellence nobani academic excellence iyabaphuhlisa kakhulu apha engqondweni loo nto ibenza babe nokukhwanga apha ngasemva. Ndifuna ke esi sikolo nakwisport ingakumthatha zonke kodwa nakwisport ibe ne-excellence enkulu kwisport ukwenzela uba abantwana abephuma esikolweni abe nento yokwenza nemigqibelo xa ungabalizana ngoba uyafundisa wena bizana ngemigqibelo nakenzalo. Ndifuna ukuthi ke namhlanje sibaphe isiphiwo esidibana ne-football ukwenzela uba sizofumana abadlali abaninzi kubafana bafana ndibanike ikhithi ethile ye-netball sizofumana oophumza abaweni wasetyala ebedlala phaa eKapa aphumelayo kwisikolo saselwazi. Ndifuna ukubulela kakhulu kungasenzisini i-SGB i-SGB ngakumbi nootitshala ayixhaphakanga le nto. And xa ndijonga isikolo esenza kakuhle kubakho intsebenziswano entle phakathi kwabazali nootitshala ngakumbi ootitshala abazinikezeleyo. Kuba buhlungu xa uya kwezinye izikolo ufumanisa uba ootitshala weekend yabo ngekwiphathi ngoba ke thina sikhule ngelaa xesha kuthiwa ukuba ngumfundisi hayi upasta kodwa ngutitshala kuthiwa ayiyokariyere ayonto uba uthatha ngenxa ungafumani umsebenzi lubizo. Amen. Awufika kwisikolo esifana nolwazi uyafumanisa uba ootitshala bakhona lubizo. Bancame ndisho neentsapho zabo bancame nokuya kwano-ameni ngecawa bancame no-ameni omgqibelo. Abantwana babo basinde kwinto ezifana nootyobeni ngoba bavalelwe esikolweni elwazi. Ndifuna ukubulela kakhulu. Into endikhuthazayo ke endibonile izolo xa urhulumente uhamba namagosa aphezulu isidingo sithathwa ngoku ndibona izolo esithathwa ngoku namagosa amakhulu engabonanga namhlanje
awungaqoqi. Izigqibo esithatha umuntu akakhipha phaa shaka inxiba izolo. Ngoba ndihamba nebhishon yami. Uyabona ke ingxaki ejongene nesikolo. Ukuba abazali abaninzi ngenye yempumelelo yakho. Wonke umuntu wasemdantsane ndisho ngaphesheya baya bazafuna uzakho. Uxhalele nentombo. Ndisenza umzekelo. Ngenye ixesha impumelelo yakho ngabishaka lwakho. Yabona njengabantwana bepasa kakhulu kwa-grade 12 sixakene nento phaa ezi-universities. I-University of Johannesburg bana nje ibenye uaplaye abantwana abayi-127,000 university enye. Ine-space ezi-6,000. It can only take 6,000. I-University of Cape Town engaphezulu kwelo nani ingathatha only 4,000. Uthini ngezi 100,000 salezilekalelo? In other words, njengoba unekuphumelela, your successes can give you more challenges. Nani anizolala principal. I'm sure khona umzali obayigethi nokhalayo ufuna isikolo. Ancediseke lezo zifundo zifuna bebisho kuplash. Uzobancedisa lo. Isikolo funeka sinwele isikolo. Awungayithenga ibizo labantwana basephezulu esikolo. Ngoba sizokwazi uba esi sikolo sithiwe abantu sibizwe ngabantu abathile ngoba unobanibani mhlawumbi amambamba ongazokwazi ukufika afumane indawo esi sikolo. Bisho ndincedise asimele esi sikolo siye phezulu. Ndizonibulela ke ngaloo nto. Ndizawubuya ke ethubeni ngoba ndifumanisekile ukuba ndifumenele ukuba awakho amabala ezibekela kwesi sikolo. Eyam ke leyo. Nebekho mna ke ndiconsulta mna. Xa ndinebhisho funeka ndithenge nomnye umntu. Ekubana sendiziconsultile funeka ndibe khona ibhaqile. Andifuneki sibagcine kakhulu, funeka baye eziklasini bafunde, sikhululeke, esiyompulena ngaloo nto. Uthixo akomeleze. Ke ndakuva kweTV kuthelesha ndwedwe ngathi yamazi ngaphasi. Ikhona le nto kwenza nobutsha, andithini into ngabantu abadala. Ufika kwesi sikolo usinegazi ebalekayo. Ndibulela kakhulu. Ngiyabona uba uthunywe nguThixo kwesi sikolo uzophucula impilo yomntu omnyama. Akho nto imnandi nto abantwana abamnyama eminyaka ikhoyo bephume emagqabini. Igalelo lakho soze lityala. Utitshala ohamba nayo khoze lityala. Ndiyabulela. Masiyeni. Umphathiswa we-sports art and culture utata uZizi Kodwa phakathi kwethu ibizwa uba ibhisho phakathi kwethu i-official esuka ephondweni kwa-education ne-official esuka apha edistrictini. Umhloli wethu esimaziyo umhloli omkhulu tata uRhwebi nomhlolo ongaphezu kwakho utata uMabhetha, abahlolo wabili abo abasapota kakhulu kwesi sikolo. Siyababulisa ngokukhethekileyo ngedelegation yabo. Netimu yonke nominister siyayibulisa. Imedia ephakathi kwethu
i-deputy principal zaseulwazi ezimbini Miss Kopolo no Mr. Gash, the entire senior management team ikhona phakathi kwethu because we're a functional school. All the relevant stakeholders are amongst us. Chapesinda nomthuzula, sonisonde lamhlekazi. Akubone uZizi wakwethu. Usihlalo phakathi kwethu we-SGP. All very supportive. Leadership yakhe, ne-collective yakhe. Manje ndicela le uyabuza izamthini umntana, izamenza le adiqhuba. Othishala bami bonke bethuna kuyajonga bawusizi pha. I-youth league le awuyibonayo pha. I-energy yodwa lilapha. Ngiyalibulisa colleagues ngale mini inkulu kangaka. Ndiyaqala babona abantwana abangaka. Mnaqala ugcwele apha. Awona namanembeko nabanesimilo abaza kusimamela kasithethayo apha. Bazawunikeza office director Mr. Like. Le team yakho yesport sondelani yazi uba ikhona lento. Sondelani ozakuthi. Umfuzi wekuni apha mna ligate nje. Lapho ibhathela. Ayikho kumlelo and le nto esenova attention ku-principal neke isuke abantu aba-relevant babe khona entweni yabo hawa le kit uzayinikezela kubo badlalisa abantwana not ku-principal so that ngeimi nka ufuna uqonda uba igugile ithini ngophinde kuyele kubo uthi hayi ndizorenyuwisa kwakhona kubo not ku-principal uyalifonela nje mna qha zawuneza kusidirector ntomabhece mamela kaloku yabona ke Heavenly Father, we bow before your throne of grace to worship and adore you. You are Alpha, you are Omega. We invite your Holy Spirit in our midst. Come and take your rightful place. Anoint him, O Lord. Anoint each and every speaker and cover them. Siyakubulela, King of Glory, for this beautiful day. This is the day indeed that you have made for us to rejoice and be glad in it. Nanku umphathiswa wethu ezile wabeka inyawo lakhe in this place. Usithembisile elizweni lakho wathi umhlaba esiunyatheleyo siudlile. Sibulela, Spirit of the living God, the blessings osinike zona from 2013 wahamba nathi endleleni awasiyekela. Father, you have preserved us. Egameni nasegazini likaYesu kodwa he was part of that. Sibulela that today wandisa konke ubukuthethile from Genesis to Revelations. Your promises are yes and amen. Siyakubonga kumkani wokumkani nababantwana bethu. Cover them under your blood. Egameni nasegazini likaYesu siyakubonga kumkani wokumkani that you are able today abo bekukho anxiety kubo, abo bekukho fear, abo bekukho Jehovah wemikhosi the depression, the low self-esteem, we cancel that in the name of Jesus. We cancel, Heavenly Father, every spirit, the principalities, the chains, they are broken today. Egameni likaYesu, touch each and everyone in this place. Father, these are your people. You know the hearts of your people. Sibulela the good work that you have started. Go tisha rabe to the book of Revelations 3. Itenge misebenzi. Sibulela imisebenzi Jehovah wemikhosi. Sibulela imisebenzi oyiqalileyo as young as they are. But we are releasing a blessing and the master key. Egameni likaYesu benze babaleke bangadinwa. Have your way in the name of Jesus, as you promised to make a way. We thank you, Spirit of the living God, that you are giving them strength, you are giving them wisdom. Our MEC, Jehovah wemikhosi, sengekho phakathi kwethu, kodwa uDlamini mnika amandla amatsha woqhubeka endleleni. Menze Jehovah wemikhosi, even right now, kule second term yakhe
aza kuyingena kodwa ususe yonke inkwethu emehlweni ethu so that we can see what you are doing in this season. We are choosing to thank you in advance for the finished work of Calvary for another 100% esizamdeliverisha egameni lika Yesu. Uyindoda engaxokiyo, uyindoda engasenziyo isijunqi, uyindoda engafungi jike, for you know the end from the beginning. We thank you that the 100% ohlayo ezantsi ulwazi that you are touching each and every school. eMdantsane, you are taking over. Buffalo City, you are taking over. Eastern Cape, we declare that will never be the same again. Buffalo City will never be the same again. Dantsane will never be the same again. Ulwazi will never be the same again. Sinyusindumise kuwe. We give you all the praise. Nabo kansila bethu benzela inceba in Jesus' mighty name. Amen and amen. Get this opportunity, manqale nikhahlele ku honorable umphathiswa umphathiswa Zizi Kodwa olapha phakathi kwethu namhlanje member of the mayoral committee yase Buffalo City soloko ithe gqolo uba khona kuwo onke amaphulo ukuphuhlisa imfundo umama uMaqongo the PR councillor or SCP member, the ward councillor, the officials from head office as delegated by Jim Chida, the officials from the district office, second manager, officials of the school in terms of your SMT, your staff members, and everybody else here present. Good morning. Good morning, sir. Mandithathe elithuba mphathiswa ndithi ngo-2022 when we were announcing results, sinikwe a clear instruction by the Premier of the province ukuthi at the end of the current 6th administration, the province of the Eastern Cape kumele uba iperforme at 80%. Last week on Friday, indeed, la directive nala mandate phaya it was fulfilled kuba isebe lezemfundo eMpuma Kapa awusalikhangela ezantsi ulikhangela phaka amadoda amakhulu phezulu. We were able to actually perform at 81.5%. Xa ndikwamkela ke mphathiswa ndikwamkela ndisithi we have delivered as iMpuma Kapa. Xa ujonga i-Northern Cape, Western Cape, i-Northwest, I'm not sure the other province, it's only a decimal point in between. Because selthula ngudecimal, comma 2, 3, 4%. We are all at 81%. Masiqhubeni izandla ke impumapolo. That year, mphathiswa, there were only 2 schools in the entire province. It was Ulwazi and Collegiate High School in PE, who were consistently performing at 100%, and the school was awarded last year. So, masiqhubeni izandla Ulwazi because Premier back to school when schools reopened, always launch up 100% pass bachelor passes for the next decade. Yes. But we will be with quality passes. So ndizama ukuthi mphathiswa as ba ukhona apha ngifuna ukuthatha elithuba on behalf of the DDG of the province who could not be with us ngenxa yesehlo esisehleleyo esilisebe lezemfundo siphantsi kwesithwakumbe ngokuthi our own head of department passed away last night. Siphantsi kwelo lufu elo kwanyanzeleka ukuba sibe khona apha sizokuwitnessa your contribution that you are actually making to the 2 schools. Silapha ke mphathiswa namhlanje sisithi unsu kwisikolo saselwazi ngo-98.7% pass, sisithi the 2.3% siyabuya kuye so that we are able to reclaim. Indeed, when I came to the district office, I met this young chap who energetic at times. We are engaged in when I was outside the ambit of the law. My recruitment strategy is youth only.
Bakhona processes ezikhona apho ukuthi we have to transfer additional educators from other schools. So I had to bow down. And to a large extent, I've actually assisted the school to stabilize at 100%. Yes, So last year, I advertised some second manager's post, but I said he must not apply. I can't stabilize the school. So he's still here with us. And not so whether we are going to be able to contain him for the next 10 years. Because is still at large. So without wasting any time, let me welcome you together with your entire entourage. Esikolo sinenyweba kakhulu because upremier bekhona apha ulapha namhlanje uzothi masibuyele back to the basics. Sibuyele ngoku esikolweni ufuneka ukufundiwe, goals have been set, targets have been set, and our responsibility ngoku is to chase those goals. Uzofaka injection yomphathiswa as he actually coming from the Department of Sport, so that as sifunde sidlala, so that a healthy mind is in a healthy body. Yes. So that combine ezo zinto zonke to actually produce develop a person holistically. Ukuze umuntu develop holistically kufuneka afunde, because abanye apha are endowed with different potentialities. Abanye abaza excel sport, abanye ba excel academically. Ulapha ke umphathiswa in terms of collaboration ka ayenzayo with the national department. Ngalo mazi umphathiswa, without wasting any time, let me usher you in ukwenza ba uthethe nabo bantwana. Masimqhabele esizwe. Ala ulwazi ala. Ulwazi ala. Bafana ala. Bafana kuqala, masibaqhubele njalo. Ndifuna ubulisa asebebulisiwe bonke. Asebebulisiwe ndizobaphinda. Ndize apha ndingaqali kwesi sikolo sinabantwana abahle kanje. Nabaziphathe kakuhle njengani. Okokuqala ndifuna unibulela ukuphakamisa igama lesisikolo ngamnye ningangcolisi igama lesisikolo. Ndifuna ubulela nabazali benu abalapha phambi kwenu esibabiza otishara ngegalelo abanalo kuni ngamnye. Ndifuna ubulela kakhulu amagosa avela phaa kula office ingaka kuthiwa ibhisho. Eyona office ibangele kuba kulo nyaka siliphondo leMpuma Kapa sizidle sivuye. Masibaqhubeleni izandla. Ndize apha ke njengomphathiswa wezemidlalo namaciko nditsho kunye nezithethe zesintu. Ndizokwenza into ezimbini. Ndagqibela uza kwesinye isikolo ukuqala kwam ngo-2013. Yayikuqala kuka-100% kwesi sikolo. Ndiyayazi ukuba abantwana abanintsi kwesi sikolo nakwezinye izikolo bavela kwii-families ezingathathi ntweni. Umama uphila ngenkamnkam, omnye uphila nge-350 kaRamaphosa. Kula 350 uthatha noba 50 rand ayothengela umntana wakhe izihlangu, ngoba oomama bethu abafuni sifane nabo, bafuna thina sifunde kunabo. Ngokwazi ke imeko yethu nemeko yenu nonke, ngoba nam ndikhule njengani, ndizese apha isipho zezihlangu eziyi-30 ezitsha kubantwana abaqhongwe kwesi sikolo abangenasihlangu. Mhlawumbi zincinci ezo zihlangu, kodwa into encinci ayifani nento engekhoyo. Kusenokwenzeka sibuye nezininzi. Sikwaphethe nekhithi yebhola. Ngoba sifuna
Opesita ubangomso baphume kwesi sikolo saselwazi. Sikwaphethe nekhithi ye-netball. Ngoba sifuna uphumeza amaweni avela eqala lo ebedlala pha eKapa aphume apha kuminyaka ezayo. Ninethamsanqa ke nina ngoba abazali abaninzi apha eMdantsane nakwezinye indawo barhalela ukuba abantwana babo baze kwesi sikolo, kodwa isikolo sigcwele. Ndithe ke laa mntu kuthiwa ibhisho, lo mntu lo ukhona maphakathi kwethu, makenze icebo esi sikolo asinwenwise. Kuba umhlaba ukho uyangapha, awukho uyangapha, esi sikolo masiye phezulu. Senzela ke senzela ukuba kungabikho umntwana orhalela imfundo nonqenelwa imfundo ovalelwe ngaphandle. Ndithe xa ndithetha noprincipal kwesinye isikolo bengekuso kakuCentane ukukhuthaza abantwana abapase ku-term 1, term 2, term 3 ophume unumber 1 ku-term 1 ugrade 12 uyakhutshwa nabazali bakhe ayolala ehotele atye izinewunewu zaselesyu. Anizise loo nto ke nalapha kwesi sikolo principal. Aze athi mhlawumbi ophume emagqabini phaa ku-term 4 athathwe ahambe nabazali bakhe afakwe eplenini awuthwa ntimfa eKapa. Leyo ke sisithembiso sam principal bayenza kuncedisa ke. Ukwenzela basinikhuthaze abantwana bam, ayikho into edlula le ndawo likuyo kuthiwa yimfundo. Iindawo ezifana neNyobeni ayizo ndawo zenu, iindawo ezifana kwamamqetha ayizo ndawo zenu, iindawo zabatata nabamama bapakutweni ezo. Indawo kwezo ndawo ngoba nabo bathi abasifuni. Ndiyanicela ke nisiphathe kakuhle kulo nyaka. Ugrade 12 sijonge kuni 100%. Ophumeleleyo emagqabini uyazi uba uye eKapa nabazali bakho uzawukhwela laa nto ayibhalwa yibhaba phezulu. Ndinibulele kakhulu ke ootishara nesikolo. Eyokugqibela ndiyafumanisa kwesi sikolo ukuba aninalo ibala. Yabona ke leyo ndiconsulta mna ke ngoku ndiyaziconsulta mna ndiyiminister. Funeka ibala libe khona kwesi sikolo. Umsebenzi wam ke kunabantu phaa eofisini funeka bayenze loo nto yenzeke. Ndihamba nomntu ekuthiwa nguKhela. UKhela uzakhela thanda umsebenzi kaKhela uthangane nabencane kwam ukuqinisekisa usebenza phaa eofisini yam ukuba ulwazi eli bala nizala bana ndicelayo uzawulenza uKhela. Ndiyabulela kakhulu, uThixo anisikelele, anonge, anikhusele kuzo zonke izinto, ningangeni kwiziyobisi bantwana bam. Ndiyalithanda. Enkosi. Good morning. Good morning.
Kukho umuntu ke omosha utyelelo lwam namhlanje. Engazi uba ungutishara. Wadicayida yena unxiba isifo se-Kaizer Chiefs. Machicks. Machicks. Ndicela ngomso unxibe indima afana nafana. I just wanted to say one thing to you as educators. We have given a lot of accolades to the principal and the school governing body. And I think we must express the same to you. Firstly, I want to thank each and every one of you for taking a conscious decision to make education as a career of first choice. I'm sure any corner is very easy. Abanye getting about food is called food is any church is theology, there's biblical studies. But you decided that you want to take education as educators because the food is and that's very important. As stated the scenes, sometimes we mention less about the role of educators. You know, some of the countries that have taken education very seriously in the continent. I want to mention one country. Zimbabwe. It's because from the time of liberation, especially the party would invest in education. Education is an investment. It's not about just chasing pass rate. We are making an impact to the society. Like abantu are independent. So the BULELANI, nobody below Baningama International, you never think country. Amani gave family, get it there. And when they don't tell them to work, they don't work. But because individually all of you like principal and earlier, so we don't get pressure to be an educator. We want to start you back to teach ndifumana uthuba lomsebenzi ukufunda uba umfundisi ufundisa abantwana it was a calling into ekuwe iphiwe. That's why you can even sacrifice uSaturday wakho necawe yakho because uyayazi your contribution to the community. Ndifuna uncoma kakhulu. You may think entweni but ndifuna uncoma nditsho ngemehlweni because I know what utishara abancinci ngelinye ixesha ukhe kuphambi kwelinye ixesha kuphinde nje esikolweni kuthini. Principal, if you're going to make a the recognition and acknowledgement of performance. My dear Kodwa, what is your best school? What's our school? It's a school. Utishara always like a cool, whether it's life science, whether it's maths,
Kulaa nto bendiphetha kwayo yipackage leyo hamba nabantwana bakhe as part of recognition. Ahambayohlala kwihotele ekuthiwa yi-Trinity phaa ngaseMazimbabwe yi-10 phezolwana. Lo mntana uzabe epase ku-grade 12, term 1, term 2. Nakaphathe le-package ahambe notishara owenze kakuhle kwizifundo zakhe. Nakhe uphumle Kapa mani yintoni abethe umoya njena mhlawumbi ke angaphumi nomntwana nopase naye aphume nomntu wakhe kunaye to perform better, you just need recognition. And sometimes recognition is not in money. It's just recognition. Uyabona ngenye ixesha ubakhuthaza abantu benza kakuhle uthi nenza kakuhle but can do better. Ndibona bafana bafana. Ndinabo phaa kuna lizo stocks Ivory Coast. Sendibiza ucoach kwezinye indawo. Ngoba ndaye kubo ndibabona uba ekonzakele kulakeni yokuqala. Konzakele. Ndaye kubo ndathi this is just the beginning. Ngo-2010 ilizwe elawina i-World Cup iSpain. Landoza the first match. Apha eSouth Africa. So bendenze imizekelo ngaloo nto. Ndithi iSpain yandoza the first match. But it went all the way to lift the cup. Jonga benze intoni after ndibakhuthazile. Kanti ifundeni bakubafana bafana nami. You can't perform less. You can be better from the past performances. So the following on, Jabona Kiba, principal of the SCP, the corner of the back in the second match, only about what you have got. I am a pension. First again, Najamati has a good Suako again, the Kasa and Jabanabacha. Couldn't come up with the matter. Yes. Iba impasa molontu omtsha omnye abantu abadala bathi nabo abantu abatsha iba impazamo katishara omnye othole kajefe kalazigaba lakhe kuthena so yabikala ke otishara bamembathandayo umsebenzi wenu oqhubekekayo sendivile izinto ezikhalazo sesiphendulekile sithekasifika apha ngoku kuthiwa apha Uthe imali yenutrition ngoba isikolo sishota nge-basic. Impendulo ndihamba nayo oko ndihamba nayo izolo. Umhlekazi apha we-infrastructure seyithathe isigqibo uba imali yenutrition mayibuyele kwe-nutrition. Ndiyabona ke ndihamba nebhisho ehamba lapha. Ndihamba nebhisho kasigqibo ngoku. Yena ukhonsatha yena. Awunawukwazi ukuthutha imali urhulumente anezizathu zoba abantu kufuneke batye idesika bakhona ingxaki edesika bese zihambisa kuthekani izolo nam kwelaa icala ndizawukhalela kwidesika nakwizithulo utishara ze nikhongele utishara omnye ibe ngumqeqeshi wesport. Physical education. Bakujonga nje indawo ngathi uthenje. Leka aqeqesheke naye asazi isport bafundise kakuhle. So ndiyathemba ukuba lento sport sithathe namhlanje izamncedisa esi sikolo uphumelele emagqabini naphaa kwisport. Kulo kakhulu ootishara qhubekekani ngomsebenzi wenu omhle kakhulu. Ndiyabulela. Zizi,
ngibulise i-SMT, amalungu e-SGB, nazo zonke izitshalo zalapha esikolweni. Endikumelayo apha kufitshane kakhulu ukubulela. Njengomuntu okhe enzile utata ekhaya ngamanye amaxesha. Ukubulela ke umthwalo umsebenzi omhle kangaka mphathiswa ukufika nani lonke mfundisi nizokunika inkuthazo esisikolo. Andizunibulela ke one by one. Kodwa ngokukhethekileyo umfundisi esinaye uPastor Ben usincedisa kakhulu naye esisikolo esebenza neBuffalo City ngamathuba wekhempu kuba nzima apha abantwana babona into ezingabonwayo afike endlini ethandazo. Iyona ke esincedisa kakhulu siyabulela mfundisi kakhulu. Okwesibini Dlamini sinabantwana abeme ngenyawo ngoku abanangohlala ngoku eziklasini. Utitshala uyatitsha bangaphambili abantwana beme ngenyawo. Lo mcimbi wezidesika ndingavuya xa inoba ekhawulezileyo because besikele i-meeting sacinga ukuthatha imali yokutya abantwana siyothenga idesika because abantwana abananto zokuhlala. So singavuya sisisikolo kakhulu ukuba ngabana lo mcimbi wezidesika ingayinto ekhawulezileyo. Sibulela kakhulu bethunana nakootishala bethu abancama ixesha njengoba sethile umphathiswa ixesha labo bebancinci babe lapha Saturday babe lapha Sunday. Imisebenzi yabo le yenza uba sibe nesikolo esihle. Endizocela into ethi njengoba ndisehla ngoMatshi isikolo esi sincedisane naso SGB mhlawumbi ezawubuya. Eyona nto yenza kube nje yidiscipline kwesi sikolo. Yet abazali ipercentage enkulu yabo bathatha abantwana and ubone omnye uba without into yoba 100+ grade 12 unengxaki apha endlini njalo umntwana. Ulwazi idume ngokuba noko yenza bhetele. Ubona kugcwele kunjenje abanye balelo themba uba noko ngozawuthoni lalo buthongo ngoba umntana useulwazi. Ngaloo mazwi ke bethunana enkosi kakhulu. Thank you. Apha efemelini yasemazizini ndisuka kula ofisi ka-Deputy Director General lo we-School Administration, Infrastructure, Furniture, School Fund, yonke le nto yokulawula nobomi bezikolo iphaa kuMr Mchida. So sihamba ke apha no-director siyiqondile into yoba ezinye zezililo kwezi zikolo mphathiswa impendulo yazo inofumaneka lula ukuthi xa sihamba nalo director uphethe isondlo sezikolo esi sobomi ingesiso esi sesizwe esi sobomi semfundo ezinizitshoyo. Sawucela ke into yoba phamba sihambe mphathiswa ngembeko enkulu. We've come strategically with the code so that we make serious commitment. Ungu director now we furniture but usithini esisijwelisa la la warehouse yakho uzokwenza iphi plan. Enkosi program director principal wesikolo. What an exciting day. Director mphathiswa wami umasipaliti waseBuffalo City mfundisi nabo bonke abantu azoba sathatha ixesha elide bethunana. Umphathiswa xa esethethile akufanelekanga bakuthethwe ngumfundisi okanje aserespecta iprotocol. But ngenxa yobana ekhomithile kufuneka ndimncedise ekhomithile because uzawuhamba ngokabheke eKapa uzongana nesizwe sonke sishiyeke thina apha. Ndingusibusiso Lukhozi, ndingudirector wakwa-School Resource Planning phantsi kwaMr Joseph Enkumani Yamazo, Chief Director, no-DDG IOM Mr Mchida, ndisebenza ke neligosa. Banyanisile ke xa besithi lo mcimbi weencwadi nefurniture ulapha kum ndijongene nawo phaa head office. Sifuna ukuthi umphathiswa sishiye ilizwi elizawukwenza into
yobana namhlanje la decision eseyithathiwe i-SGB no-principal othetha kwa-school nutrition siyi-reverse with immediate. Then ndithethe nomama phaya sendimnikile i-order form. No. Ifike kula office yam. Sifuna ukukhomenta mphathiswa ungafowuna nawe. Izawuphela le Friday izayo okanye district director anayenza sebenza naye ngawami lowo siyayazi masincome ke district director kuba iBuffalo City allocation lesifike yona ndiyahleba siyayazi babesike saxaba uba wena utya ngaphezulu kwezinye izithili ngelithi ke ukufutshane ne-head office ndaphetha ngoku phayiqonce ndincedise u-honorable saziwe sithi sifenitsha apho kwafuneka ndizise ndaphinde ndaxabana kwisikolo ebesivula apho kuthiwa yi-Albert kwafuneka wathi udidiji uba uyenzanga le nto ndiyakhupha eofisini nasifenitsha phaa kwesasikolo le nto endiyenze phaa i-Albert ndizawuyenza khusela ke xa ndiphathi nezinye izithile sethelele ndingabhali ukhona umfundisi. noko xawubukela liliso lam elikhali mphathiswa ngeli xesha siphaya mna ndiyaqoba ndiyabona uba ale nto abathetha ngayo banyanisile amapolisi because kwezinye izikolo ufumanisa bathetha nje xa ujikela ngasemva ziphekiwe zixanishe zirepha apha sike sathi ujonga because sifike neligosa sasangu-8 asabonakala sizindlola sayibona imeko yalapha noko ke bazali nangootitshala sizawulungisa lo mcimbi. Ootitshala ke sisaqala ngabafundi ngoku siye senza i-commitment ngoku besidibene no-district director phaa sibabizile phaa basizawubabona kule financial year bona ezawuqala sibadeposi nabo bayasokola kodwa abafundi bona siyaqhutya nabo ngoku ukwenzela uba noko bafunde kwimeko ezawubenza bakhuthazeke bangahlali ematrasini kanti silindele u-100%. Masithi 100% sibe noko simsapota ngee-resources ezifanelekileyo. Umphathiswa uthe apha ekugqibeleni mamthathe decisions aphume apha kwenziwe tangible commitments. Umphathiswa no bendifuna ukungena kulo mcimbi we-infrastructure yesikolo. Ngizama ukutshintsha le record yakhona ngithe lapha entloko. Yes, you are aware ukuthi isikolo MEC took a decision to say Ulwazi cannot be in this environment. It's one of the schools as we project 125 million rands for the brick and mortar school. But currently, phase 1 in terms of additional classes. So the next phase is 725 million rand. Plus in this space, must be in this. So Zambuke is starts of school already says private. I think in the next financial year we are coming of course phase 1 so it has already been budgeted for 125 million. Yes. Thank you. Sicela ukusikela lo mcimbi kumhleka kahle because ezinto sibele uThixo kazenze siceba so
ucanga uphipine. Colleagues, ikhona ikeki bese ifanele ngabantwana bamankosana bose ikeki emnandi ne. Izawuza apha siyisike ngumfele ipiece asebemkile umphathiso. Asebemkile. Asizawuthandaza mphathiso Zizi nendlu yakho. Asizawuvala sizawuthandaza. I'm so excited today. One of the reasons that I'm very excited, I've seen imisebenzi emihle. I've never seen abantu abakhomitted ingathi ngaba Zizi. Asenzi sketch up. Asenzi because sifuna uvisa ngokamnandi. Okade bakungabanga uhamba apha BULELANI. Ndihlandisenyuka ngoku ngenxa ye-commitment of these teachers and this one. Izikolo zaseMdantsane ebezikade zingolowest. Today, because of the cup that is overflowing, Ulwazi, nabo ngoku banyuki amazentla. Can you imagine which generation yethu Zizi, you know, uzize besithi ke udazi way back ngoku unewari ngabanga lento khona usuka kwesinye isikolo Zizi jikeleza zonke izikolo ngomthandazo but i-engine ilapha nje i-engine it Lord uThixo with his promises because lesithembisile that from the book of Revelation 3 wathi imisebenzi ngemisebenzi yethu there is a new door that he is opening just in front of you. Akayivuli only for the teachers, akayivuli only for Nina Zizi, uyivula for the third and the fourth generation. Many I'm sure they is this call. Let us keep on keeping on. I just want to encourage everyone in this place. I know that as we became Makaya, there are giants that we are facing. Good January, Shambi, Kobakum, and shout on principal. Let's put that like a proposed people who Europe, Eastern Cape, Yonke Part, East Science and Meta Parts of World for. Namkan just missing the mission of Uchi. Won't pick up Kazis. Apasalez out Talas of Bishop. See, using the mission. I want you to switch off. Everybody Yonkes using the mission of Uchi. Siamtela Nati, what he is doing today, and Siamtela today, the Holy Spirit that is in this place. Auntie Namshanje asked police in Romencha, we didn't know that will answer us this way. The 100%, the 98%, it's only 98% in the Uras. Sibona the 100%, everything really for 10 years. This is our Gena Komye, Masineke Simone, Sitembuchiko that. Eyethu imithwalo namhlanje iyothuka sesiphathe uZizi namhlanje senze iminqele entsha emileyo ngona phakade engasoza itshintshe emitshatweni yenu your finances each and every area yobomi benu even uZizi sedrivile eze kule ndawo kunye necabinet yakhe we speak protection for we know that the Lord of hosts is in this place able to do exceedingly more than we can ask for. We are the sons and daughters of the Most High God. Ukulonga phakathi kwethu makasenzele incane uThixo abuphakamisa ubuso bakhe phezu kwethu and touch us supernatural bless us going and coming asinike amandla amatsha wokuqhubeka endleleni because amandla ayaphela kuthi singabefundisi ufumanise kubana you are so drained you go back and wrestle with God but namhlanje I release a fresh new order. So sometimes as a bishop, we are asked from our challenge in the Babandwan. See, if you can come up with Funyana, this, if you come up with Takataka, the one is because Sinani and Sakaratina are busy with this generation. Yesterday, Messi Valelene, the office in Kukundana, or challenged. Namklanje Mongameli, Sitela, Ushisamazo, because you are anointed to break that. Let me over to you. Let us pray.
uthando lwakho uyangena emhlaba. Aleluya umhlaba lesibhakabhaka. Yes. Uthixo izolo Thixo ingcwele. Nakusasa nje uyangena emhlaba. Akuyakho uThixo njengakho. Yes. Sibonga Thixo wama usivusile kusasa nje. Asinceda Thixo ingcwele sabazindlalifa zaleya namhlanje. Ngoba Thixo ingcwele nokufika kwafakade apha Thixo ingcwele. Sisiza kuwe nyangele emihlaba singabambi into kuwe Thixo ingcwele. Kodwa nyangele emihlaba sithi sixolele konke ukona kwethu. Ukuze Thixo ingcwele singene emvilelweni Thixo ingcwele. Khawuleza uhle uxelisa kwithi uzalise le ndawo sikuyo Thixo ingcwele. Uzakuwe nyangele emihlaba ndingabanga into kuwe Thixo ingcwele eyona nto ngosesendibulela. Lelixesha Thixo ingcwele uzizi kodwa Thixo namandla othe wamprotecta nyangele mihla wade wazofika eulwazi Thixo ingcwele. Babe Thixo ingcwele bengafika lapha nyangele mihla ulonwabo lwabantwana abahluphezekileyo Thixo ingcwele. Abathe xa beqala unyaka ka-2024 Thixo namandla bangena benxibe izihlangu ezidala esikolweni Thixo namandla amakhulu. Abanye Nkosi baphila phantsi kwemeko zefemeli ezahlukahlukeneyo. Kodwa ke Thixo ingcwele ulapha umfokazizi Thixo ingcwele wabanikeza into edelekileyo Thixo ingcwele isihlangu nyangele mihla. Isihlangu Thixo ingcwele esake sancika nguMosisi Thixo namandla amakhulu. Silapha ke Thixo ingcwele kusasanje sizothi kuwe Kamaku Thixo waThixo bethu. Sizothi kuwe nyangele mihla Kamaku nyangele mihla. Ngenxa Nkosi yesibane nawathe wasinikeza nomfo kwamakhalima nyangele mihla. Wathi Nkosi ngoba nguprinsipali wakhe kwasisikolo nyangele mihla saphakama iziko lasemdantsane nyangele mihla sayibona ke Nkosi lento yangwena ngoku nyangele mihla eyona nto Nkosi abangeloba sisekuwa kusasanje ungenxenye ntoba siyayazo Zizi imeko babhekene nayo bekumbutho womkhono wesizwe nyangele mihla sincede Thixo ingcwele ngoba nyangele mihla ubanikile Thixo ingcwele abakhokhela umbutho ka-ANC Thixo namandla sayazi Thixo waboba ilizwe alibabonela intweni nyangele mihla. Kodwa eyona nto sesiyibulela enyenzele mihla yoba bayatyhala ngesifuba loko kusathaba sebela njengengqolowa yokhunga ngabo. Sincede Nkosi basosobenyemezelela nyangele mihla. Nomatamela Thixo namandla ngaba atenganzanga into ngoba ibike nguye upresidenti walo mbutho sikuwo nyangele mihla. Ilizwe loMzantsi Afrika ngelibheke entshabalalweni sincede ke Thixo ngale mihla yanzana Nkosi ukuze kuthunyiswe umthetheleli wethu lomthakazeli wethu ongesu Kristu umsindisi othunyisekayo kude kube ngulaphakade. Amen. Amen. God bless you. Thank you. Amen. Babukela emakhaya igama lami ngibulelani BHOKELA from ZUKHALI Media. Silapha kwisikolo kuthiwa iUlwazi High School. Apha eceleni kwam ndinomphathiswa utata uZizi Kodwa obuya phaya kwioffice kaNational. Masiqase umbuzo impilo. Tata njengalo mina namhlanje? Ndivuke kakuhle torhwana man. Emveni kwebefana bafana iwinile izolo. Ndivuke ndonwabile kakhulu. Yes. Ngiyathemba bonke abantu base South Africa bonwabile ngolusuku. Yes. Naxa ndize kwesi sikolo
sindenza bene uchulumanco kakhulu ukuba abantwana bakuthi nabaqhuba kakuhle abavela kwifamily ehlophekileyo bayayithanda imfundo. Yes. Mphathiswa ngale mina namhlanje kutheni lapha esikolweni? Kwesi sikolo ndakhe ndenza ngo-2013. 2013 ngemini yayinetha kakhulu. Kukuqala ko-100% kwesi sikolo. Inamba yayiseyincinci ngokuba i-1.8 ngoku. Yandikhuthaza ukuba abantwana abavela kwifamilies ezingathathi ntweni, abazali abangafundanga, babazisa esikolweni. Kwabe abo bantwana ngelo xesha babaphoxile abazali. Ngoku ke sekuweske kwiminyaka edlulileyo ngoku. Bayisi isikolo soloko sihamba phambili. Enkqeza phambili bendizobakhuthaza ke ndizobanika nezipho ezifana nezihlangu ngoba ndiyayazi intsuku apha abanye abantwana abasuka kubazali abaphila ngenkamnkam. Ndabanika neento zokunxiba yemidlalo kodwa ke sendibona uba zikhona nezinye abazicelileyo bafuna esi sikolo sinwetywe ngoba abantwana abazali abaninzi bafuna abantwana babo beze apha ngoba esi sikolo sihamba phambili kakhulu. Ibhisho nayo izaza nedesika izaza nezinye izinto abazicelileyo. Iyandonwabisa ke loo nto ukuba njengoba ndixhaswe ngabanye somashishini ukwenza lo msebenzi kuyabonakala bani isebe lezemfundo eMpuma Koloni nalo liyagalela. Ufuna ubuza umbuzo ogqibela, ufuna uthini ukukhuthaza ootitshala balapha kwesi sikolo baqhubekeke nomsebenzi omhle kangaka? Bangumzekelo omhle ootitshala balapha Ulwazi. Knowledge is power sisho isihloko salapha xa ungena. Bangumzekelo omntu nakwezinye izikolo. Uprincipal lapho uMntaka Makhalipha ndithe kuye khawuhambe uyofundisa ube ngumzekelo omntu nakwezinye izikolo ngoba kuyabonakala uba ikhona lento anayo kodwa ke uthe uyancedisana nezinye izikolo ezingaqhubeki kakuhle sithi untshu kwesi sikolo sijonge phambili makushintshwe igama makuthiwe Ulwazi 100% kwesi sikolo ngoku. Right, isibambisano nosibini phaya kumphathiswa othetha kamandi inkosi kakhulu. Ngiyabulala. Hleli ke no deputy umama uKopolo walapha ke kwisikolo kuthiwa yiUlwazi High School. Ninjani deputy ngalemina namhlanje? Siyaphila manibhuti wami inkosi akukho nto. Ninjani nina namhlanje? Ndiyaphila namakhondo. Niziva njani naxa umphathiswa wezemidlalo nenkcubeko namagugu ebelapha kwezi sikolo ngalemini yanamhlanje? Siziva sibaluleke kakhulu. Siziva sichwayite kakhulu ngokuba umphathiswa kazwelonke wezemidlalo aze kwisikolo saseUlwazi namhlanje ezovuyisana nathi. Ndivile ke zikhona into eye wazithetha but ndifuna ziphume kuwe izithembiso eye wazithetha umphathiswa kunye nebhisho ibelapha ngalemini yanamhlanje. Umphathiswa uzithethile izinto ezisivisa kamnandi. Utshilo okokuba isikolo esi siza kwenziwa uyivile i-information etshoyo yoba isikolo esi sona kufuneka senziwe. Inyaniso yoba isikolo sethu si-overcrowded. Abazali bayo yonke le Eastern Cape bafuna ukuzisa abantwana abo apho. Utshilo ukuba ubonile ukuba sinayo nengxaki currently, ingxaki ye-infrastructure, that is i-classes. Sinayo ke ngoku eyona seyi-west ingxaki ye-furniture. Utshilo ukuba siza kuyifumana ifurniture. Lithembisile ibhisho ukuba ifurniture siza kuyifumana engaphelanga i2 weeks. Siyayibulela kakhulu ke lonto. Ubuza umbuzo ogqibela, niziva njani naxa nihanjelwa ngabantu abakhulu naxa nikhona ku-national kwilizwe lonke ngaphandleni koMzantsi Afrika niziva njani naxa abantwana beni njalo bapaselwa kakuhle kangaka ngoba nitshintsha umntwana womntu ontsundu? Siziva kamnandi bhuti kakhulu because imisebenzi yethu, ii-efforts zethu azibililize. Kuyasetyenzwa ziitishara zesi sikolo. Iitishara zesi sikolo zihlala ixesha elininzi apha esikolweni zifuna abantwana baphumelele. UThixo ke akasidanisi because abantwana bethu baye baphumelele kakuhle nge-results ezintle kakhulu. Bathathwe nako-university. Loo nto iphucula amakhaya abo. Isivisa kamnandi kakhulu thina as teachers. Alright ke sibonisa sibini phaya kumama uKopolo ethetha kamandi untshu mama umsebenzi wenu eniwenzayo mhle kakhulu. Uzawuthi ngenye imini nathi uhleli phaya ekhaya xa ubona imisebenzi yakho uve kamandi. Yiyo lonto nakanjani uZUKHALI Media ezokwenza le mini yanamhlanje. Namba zethu ke xa usifuna singuZUKHALI 074 815 4877. Enkosi kakhulu. Enkosi ke tata, ndiyabulela. Sihleli ke noMr Makhalima uprincipal waseUlwazi High School. Namhlanje bendwendwelwe ngumphathiswa wezemidlalo namagugu nenkcubeko. Mr Makhalima, ninjani ngale mini namhlanje?
ZUKHALI Media siyabulisa kuwe, siyabulisa kubaphulaphuli, abazali, abantwana emakhaya. Alright, uziva njani naxa namhlanje uvizitelwe ioffice kamphathiswa utata uZizi kunye nebisho balapho Mr Mabhece? Yi-indication yomsebenzi owenziwayo ngumuntu wonke oyinxalenye yesisikolo sase-Ulwazi. Uqiniseka into yokubana abantwana balapha bayaphumelela unyaka nonyaka. Into ethetha ukuthi ke leyo uyabonakala lo msebenzi across the country. Zonke ke i-departments zikarhulumente ziyangenelela njengoba sifuna umphathiswa wesport, njengoba kubalula isports bekhona ezikolweni. Ithetha ukuthi ke loo nto isupport enkulu leyo ukuthi abantwana sibamolde holistically. Ndivile ke umphathiswa uthembisile wathi ke bazawuncedisa kwinto infrastructure kwesi sikolo kuthiwa iUlwazi High School. Niuziva njani naxa wathetha loo mazwi amande kangaka? Ubukho bakhe siyabulela kakhulu uMinister Zizi Kodwa negqiza lasebhisho ukuzoqiniseka into yobana zonke izidingo nqangi esinazo ezingxamileyo zokuqala unyaka ezifana nedesika kuba abantwana bebonakala belala komatrasi okanye behlala komatrasi ngenxa yobuninzi babo ngenxa yedemand yabazali yokufuna isisikolo sethu. Sibulela ke relief esifumeneyo udirector utata uLukhozi njengoba beyiphathi yegqiza esithembisa uba ngolesihlanu leveki zayo abantwana bazabe bengahlala ngaphansi uzasinika idesika senze i-order form sinikele kuye. So yenye yezinto ezibalulekileyo kuleyo ezincedisayo kwi-resources zofundisa abantwana from grade 8 up to grade 12. So wasikhuluma kakhulu, siyambulela ubaba uZizi Kodwa nebhisho yonke. Utata Mabhece i-district director yethu abahloli iyashiphile yashiya ngaphandle nge-engagement ezenzayo ekhokheleni i-school needs zesikolo ne-management ngolidisha ngendlela efanelekileyo. Alright ke sibamza nosibini phaya ku nqununu yesikolo yase-Ulwazi. Enkosi kakhulu.